Écoute, ceci est un voyage, une histoire murmurée, un espace pour t'asseoir, respirer et laisser tes pas entrer dans le cercle des femmes. On raconte qu'une femme, arrivée à l'âge où les saisons du corps se transforment, avait perdu le repos de ses nuits. La lune la trouvait chaque soir éveillée, ses yeux ouverts dans l'obscurité, écoutant le cri lointain de la chouette et le souffle de son propre cœur. Le sommeil s'était enfui comme un cerf sauvage, et chaque matin, quand elle se penchait sur l'eau immobile, son reflet lui paraissait étranger. Ses épaules se crispaient, son souffle restait court. Elle se sentait figée comme une pierre froide au bord du chemin. Alors elle se lança dans la bataille. Elle suivit 1000 rituels comme on suit les traces d'un animal invisible. Tisane aux herbes, veille méditative, marche rapide au soleil couchant. Elle veilla sur chaque bouchée avalée, comme si un grain de riz pouvait renverser son destin. Elle fit courir ses jambes comme pour attraper le temps qui s'échappait. Mais la rivière de ses pensées restait en crue. Ses yeux se froissaient de plus en plus chaque matin, et elle murmurait dans le silence. Mon corps maintenant me trahit. Je vieillis trop vite. Un soir pourtant, épuisée de tant lutter, elle alluma une simple flamme et s'assit devant son miroir. La bougie tremblait, et dans ce vacillement, elle commença à voir autrement. Elle vit ses rides et comprit quels étaient les sillons creusés par ses rires, les chemins tracés par ses larmes partagées. Elle vit ses cernes et se rappela les nuits de veille auprès des enfants malades, les veilles d'amour, les veilles d'inquiétude. Elle vit son ventre plus rond et sut qu'il avait porté la vie, qu'il avait été une terre fertile et qu'il continuait de porter les banquets, les repas, les fêtes. Elle vit sa peau plus sèche et pensa à la terre après l'été brûlant, craquelée, oui, mais riche d'une mémoire prête à recevoir la pluie. Elle vit ses bras moins fermes et se souvint qu'ils avaient tenu, bercé, porté des enfants, des charges, des vies. Elle vit ses cheveux blanchissants et se dit que c'étaient des fils d'argent tissés par la lune. Preuve qu'elle était encore là, preuve qu'elle avait tant traversé. Elle vit ses yeux plus sombres et se rappela que la profondeur des lacs vient des tempêtes qu'ils ont connues. Chaque marque, chaque transformation n'était plus une trahison, mais une empreinte du vivant. Alors son souffle changea. Il ne tremblait plus. Il devint ample, calme, comme le vent qui glisse dans les branches d'un grand arbre. Elle posa une main sur sa poitrine et murmura d'une voix claire. Merci, merci d'être encore là. Cette nuit-là, lorsqu'elle s'allongea, elle sentit la terre la porter. Le sommeil, ce vieux compagnon qui s'était enfui, revint marcher à ses côtés. Il la prit doucement par la main et l'enveloppa d'un voile profond. Elle dormit alors comme un enfant, paisible, ancrée, entière, authentique. Et quand l'aube revint, le miroir l'attendait toujours.
Mais cette fois, elle n'en avait plus peur, car elle savait que derrière son reflet, la femme au feu intérieur veillait encore. Le cercle se referme pour ce soir. Garde avec toi la chaleur des mots et le silence qui les suit. Tu peux revenir ici chaque fois que ton souffle en aura besoin.